Ana motsoga pele o kile a bua re kgetsi a tsie kgonwa ka go tshwaraganelwa. Tlhong le nthuse ke tla bua le tla retsa ke bua ka lekwalo la marematlou. Lekwalo kgolo ko ba borutegi lekwalo kgolo thipa bogale ya baithuti se se ga tlou. Selepe bogale serematlou ke bua ka lekwalo la marematlou. O dira dipelo dithibathebe thuto e elele jaaka noka e tshetlha e elela go leba bokamosong. Lekwalo se le batsa mathata se gopotsa baithuti lefatsheng la masho le dinotshi. E re ba go gopotse ba marematlou baithuti ba je buka senta bosigo ba buise buka bosigo le motshegare ba tshologa sethito. E re go bona botshelo bo fetogetswina ba je bothito. Lekwalo se natifisa maikutlo se natifisa botshelo tlisa lesedi matshelong a batho go sedi mosege motho yo sa go rateng lekwalo ke wena lesilo. Tsenyang ditlhogo baithuti ba marematlou e re le dintsha le bile remile tlou. Tsenyang ditlhogo le tlhotlhe motlhotlho wa go tlhalefela thuto.